vastus on katkel, ema isa kakleb, pappi on täpselt nii, et maksta makse, laps hoiab kõrvu, lamab voodis, vaatab lakke, koolis on lappes, suust lendab fakke, poiss saab puid, nagu rott kannab kaltse, tütre riideid nappe, taskus topi pakke, fuck mees, luhta läinud eneka katse, need on meie enda inspireerimata lapse, laps jäi nähtamatuks, nagu oleks peidus, ema vajab tuge, aga isa oli reisul, alkohol olukorda paremaks ei teinud, enese hävituslik psühiline seisul, kes teab äkki nõnda jumal meid loobki, et ise looksid seda mida lootsid, et kui tuba pime ise valguse tooksid, et läbi pasa saame leida oma nooti, väikene on ring nagu salastatud chatman, üksi oma koopas nagu Batman, Mike nagu relv nagu Jason Statham, seltskonnas vait aga salaja ta rapman, tunneb ruumis vaibi ära enne kui ta kätleb, kes on grab, kes on dope, kes on that man, nip nagu pak nagu Miller on Macman, südames on jumal aga veidikene Batman, freestyle capman, tagur pidi hatman, vaba hing metsi kratsu dark horse tagman, twerk trap kuu girl dance on my lap man, targeted indiviid, punane on that man, elu pole tõsine vaid game nagu Batman, do you please don't chase pussy capman, sõnad on ta relva, fake ära hella, püste pah pah, rekordi peal nap man. Aga siis on niimoodi, et maksin minema magama, keegi nagu koputab täie jõuga. Kohe välja, tule kaja, niimoodi. Aga noh. Leek oli siin igatahes suur. Oli küll. Jaa, täie. Mis te seal siis nägite? Käsite katus oli see ka või? Jaa. Ma nägin pea. Suur see asi nagu põles. Mis seal põles? Seal põles kurati. See kõrti, ventilatsiooni asi võiks põled. Ja ma hakkas mõni kustutama ise. No ei saanud, ikka tuletõrjunit abi oli vaja. Oli küll, aga ma ei tea, kuidas see põle, ma läksin, ma ei tea tõesti. Sõbest, kui mina oma sõbrega jäin täna õlju tõin. Ja siis ma olen...